Ya, Erika. Hipo. Puta el chihuahua, weón. Y eso que no tiene ni un dedo en el culo, porque imagínate con un dedo en el culo. Ya. ¿Qué te pasó? No puedes tener hipo así, weón. Te pasaste. Espera. No puedes tener hipo así, weón. Te pasaste. No sé, weón. No, se me están burlando. No, Te lo weón. juro que de ti no se están burlando. No, tú me... Estoy llorando, tú mal. Estoy llorando. Ya le dio de nuevo, weón. Puta la weá, weón. Ay, coche tu madre, weón. No puedo hacer esa weá. No puedo hacer esa weá, weón. Eso es un hipo. Ya, viste. Oye, préndete la luz, weón. Esta weá va a ser el mejor recuerdo de este año, weón. Nomás, porfa, que no puedo respirar. Ya no te vaya a dar la cagada de nuevo, weón. A ver, dígalo. Dígalo usted. Porfa. Dígalo usted. Por favor, no puedo respirar. Una vez. No puedo respirar, no puedo. Ya, bueno, ya. No respires. Si no podéis, ¿para qué respiráis? Manda un saludo.